Unu merì totu in sardu su de genarba bintotu 'e friàrgiu, po s'atòbiu Unu lìburu a su mesi cuncordau de Mauru Mura, eus iscurtau a Giuseppe Corongiu chistionenduru paris a Piersandro Pillonca de su romanzu suu S'intelligèntzia de Elias, iscritu totu in limba. Bosi lassaus in deretura cun is fueddus de su scriidori. Aus fatu un'atra presentada de Elias Dessanai in Seui puru, totu in sardu comente semper, cun s'agiudu de s'amministratzione comunale e de su sportellu linguìsticu de Franciscu puru e de Ivan, fintzas s'arregodaus, eus circau in sardu de contai is problemas e is chistiones de sa Sardigna de oe, però nareus cun d'una 'etada fantascientifica, distopica, comente si narat, circandu fintzas de interessai sa gente e de e de chistionai insoma de problemas atuales chi non siant tropu a illagru de sa sensibilidadi. Su chi contat sempre est cussu de no abbandonai mai su sardu, de ddu chistionai sempre, de ddu scriere, de circai de de dd'abalentai e de dd'avalorai poita sa Sardigna senza sa limba sua poi est una Sardigna chi no at a esisti prus, no at a essi prus sa Sardigna chi eus connotu nosu ma senza sa limba sarda at a essi feti un'espressione geografica, una piataforma uba podent fai cali si siat cosa sa genti a su logu senza ndi rendi contu, duncas Su sardu, chistionai sa limba pròpria de sa terra est pròpiu su chi srebit po sighiri a èssere. Custa chistione poita est una chistione interessante, poi candu si presentat su liburu.